Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sining silessureng engkae maneng marengkalinga. Engkalingaki pappuada ada toriolota makkedae, narekko maeloki lao mabela, palettu memenni aleta namulettu. Makkibettuangngi makkeda, tatangngai coppo'na Bulu Arafah ri watakkaleta. Narekko tatiro mui, insya Allah salama laota namurewe. Pappada assiruntukenna pangulutta Adam na Hawa ri Jabal Rahmah. Iyamutomma riaseng coppo'na Jabal Rahmah. Narekko manessai, alhamdulillah, pammasena pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki tu maddibola salama pole ri somperetta rewe matti ri bolata. Makkeda tosi adanna, narekko maeloki massinge atau tolo elo tasinge, na toli de'gagai tau maelo'i tasinge, makkeda tosi adanna toriolota, tapatudang memengngi tauwe engkae maelo tasinge. Makkeda adanna, tiroi jompi ulawengnge ri watakkaleta, namupasigessai to sogi'na watakkaleta, nainappa tapattau tauwe maddibola seddi onrong mattajeng tu, saba karena pammasena Allah Subhanahu wa Ta'ala natajekki sessureng. Jadi engkama makkutana sessureng tega yaseng, jadi iyaro missengngi tellai jompi na ulawengnge monro ri watakkaleta. Iya, akomeki ku kolom komentare iya missengngi, weddikki saling sharing ku ilalenna komentare, pada kutanaki na wedding kato jawabanna sessureng. Iya tosi adai makkedae narekko meloki lettu atau madduta na natarimaki madeceng, makkeda tosi adanna toriolota, tapannessai cahaya mappoji ri watakkaleta. Makkeda adanna, tiroi onrong maroa'na watakkaleta, iyanaritu masiji'na Nabawi na Madinah ri watakkaleta. Jaji sining silessurekku engkae marengkalinga missengngi pappuada riase'e, taoki ri komentar, yang penting komentar makkeade silessureng, sipakatau, sipakalebbi, saba pappuada toriolo ka teka-tekinna. Jaji jawabang pole ku idi silessureng, yapparelluang, saba siselle tessidapi yasengnge paddissengeng silessureng. Nasaba pole ku maneng idi majjawab, silakan masuk juga di komentar ya, elo makkutana tamaki komentar, karena kami buka teka-teki dalam versi tasawuf. Jadi elo makkutana, kutanaki engka matu jawab toi pole ku silessuretta iya missengngi pakkutana silessureng. Mamuarei elo makkutana tamaki komentare, yang penting tana mas-spam silessureng. Jadi mamuarei pada engka manekki paimeng siruntu paimeng dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.